Sebelum dimandikan, biasanya si ucil dimasukin dulu ke ember kecil biar nanti pas mandi dia nggak merasa kedinginan. Setelah itu, pemiliknya pun memindahkannya ke ember yang lebih besar. Lalu seluruh tubuh si ucil disabunin agar bulunya nggak mudah rontok dan badannya tetap harum. Kemudian, tubuhnya dibilas sampai bersih, lalu bulunya dikeringkan sampai benar-benar kering. Setelah semuanya selesai, pemiliknya iseng memasukkan kentut si ucil ke dalam balon. Lalu kentut itu dibagikan ke anak bulu lain hingga mereka merasa pusing saat menciumnya. Bahkan saat si ucil mencium kentutnya sendiri, ia langsung merasakan panas